Oke guys, tuh bocil-bocil pada mancing. Oke, tempat samping SMP Arisalah kita mancing alitan kimcil petik mbane guys, nggo pecere karo cacing mancing kimcil. Oke, contoh iwake spotnya ya celemok-celemok sah tuh gila bro. Aduh, jangan alah tiba. Aduh, gagal mening. Woyo strike. Lempar lagi. Kita tunggu, belum ada goyangan senar, belum ada tanda-tanda. Apa mat? Tarik. Oh, gagal. Coba sekali lagi, ada hentakan. Oh, dapat juga. Ayo coba lagi, ada rasa hentakan senar dan tarik. Oh, gagal ternyata. Ya, dirasa-rasa ada hentakan, dipancing sendal dan oh, ternyata dapat. Wah, ikannya ini berbunyi kricik-kricik, mungkin sudah sesek kayak RS. Plung nut, oh dapet. Oh, ada tanda-tanda mau dimakan, pantengin, strike, ya. Ada getaran di bawah, kayaknya mau dimakan. Dan apa yang terjadi? Oh, manis sekali. Aduh, ada dimakan. Aduh, ternyata dimakan plastik. Oh, ada ikannya. Wonderful. Oke guys, kita hitung kimochi petiknya. Si enam itu 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 12, 19, 19, likur. Oh, likur. Likur selai likur dulu.
Telu Pak. Lima. Telu titik. Telu wolu. Salah pakai dulu. Siji. Apa dulu? Apa dulu? Empat wudhu, abad sana, seket siji, seket loro, seket tilu, seket telu guys mancingnya.